הייליגע באשעפער איך וויל זיין אן ערליכע איד. טאטע זיס, אוי הייליגע באשעפער איך וויל זיין אן ערליכע איד. איך וויל זיין א צדיק. איך וויל זיין א צדיק. אוי איך וויל זיין א צדיק. וויל זיין א צדיק. וויל זיין א צדיק. שלימה. איך וויל נאר. איך וויל נאר לערנען און דאווענען שפילן. און מורא האבן פונעם אייבערשטן. איך וויל נאר לערנען און דאווענען און מורא האבן פונעם אייבערשטן. נאר לערנען און מורא האבן פונעם אייבערשטן. אוי. אוי אין ברסלב ברענט א פייער, צינד עס אן אין מיין הארץ. אין ברסלב ברענט א פייער, צינד עס אן אין מיין הארץ. ברסלב ברענט א פייער, צינד עס אן אין מיין הארץ. אין ברסלב ברענט א פייער, צינד עס אן אין מיין הארץ. אוי יא, צינד עס אן אין מיין הארץ. אוי יא, צינד עס אן אין מיין הארץ. אונז וועלן ווייטער פארלערנען סיפורי מעשיות. די מעשה פון די מלך און די עניו, חלק ב', מעשה ו' חלק ב'. ס'איז געווען א קעניג וואס ער האט געהאט א חכם, און דער קעניג האט געזאגט פאר די חכם, באשר ס'איז פאראנען א קעניג וואס ער חתמ'ט זיך אונטער אז ער איז א גיבור, און א איש אמת און א עניו. א גיבור ווייס איך אז ער איז, ווייל מ'קען נישט אנקומען צו זיין מדינה, ס'איז ארומגענומען מיט וואסער, און ארום די וואסער איז אויך דא א זומפ, עס איז נאר דא איין קליינע וועג, דף ק"י, ווער ס'האט די דרוק, און ארום די זומפ איז אויך דא נאר איין וועג וואס נאר איינער קען קומען, און דארט שטייט מען מיט באמבעס און מ'שיסט, אבער דאס אז ער חתמ'ט זיך אונטער אז ער איז א איש אמת און א עניו, האט ער געבעטן די חכם זאל אהין פארן און אים ברענגען א בילד פונעם קעניג, אויפן בילד קען מען דאך זען ווער די מענטש איז. פארציילט דער רבי דף ק"י, די חכם האט זיך מיישב געווען, ער איז געגאנגען אין די מדינה, און ער האט זיך מיישב געווען אז מען וויל וויסן א זאך, וויאזוי קען מען וויסן די מהות פון די מדינה, וויאזוי קען מען וויסן א מענטש, אז מען קוקט אויף די דזשאוקס, אז מען קוקט אויף די דזשאוקס, וואו ביסטו געווען היינט א גאנצע טאג? געשלאפן, קום מארגן צופרי, קום מארגן צופרי אין ישיבה. ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז מען וויל וויסן א מענטש דארף מען קוקן וויאזוי ער רעדט. שוין גערעדט פאריגע וואך די ערשטע חלק פון די שיעור, מען הערט א מענטש רעדן, וואס רעדט ער? רעדט ער א גאנצע צייט פון עסן? נעבעך ער ליגט אין עסן. ער רעדט א גאנצע צייט פון שמוץ? נעבעך א שמוציגער מענטש. וואס רעדט ער פון געלט? די גאנצע קאפ טראכט ער פון געלט. וואס רעדט ער? וואס רעדט ער? רעדט ער פונעם אייבערשטן? רעדט פון תפילה? אה! אה! רעדט פון צדיקים? אה! טראכט ער וויל אויך זיין א צדיק, א גוטע חבר, וויאזוי קען מען וויסן, וויאזוי קען מען וויסן ווער איז א גוטע חבר? וואס רעדט ער? וואס רעדט ער? אפשר קען מען טון חסד, טובות פאר מענטשן? אה! גוטע הארץ, איש החסד, מען קען אלץ הערן אויף די שפראך וואס די מענטש רעדט, מענטש מאכט דזשאוקס, דזשאוקס, וואס ליגט אין די דזשאוקס? איך האב נאר געמאכט א דזשאוק. יא, אבער וואס זענען די דזשאוקס? דזשאוקס איז ניבול פה? ווייס איך שוין ווער דו ביסט. אדער די חכם האט זיך מיישב געווען, ער גייט אהין גיין, ער גייט הערן דורך די דזשאוקס, ווייל מען דארף וויסן א זאך דארף מען וויסן די קאטאוועס. ווייל ס'איז פארהאנען אסאך סארטן ווערטלעך. דף קי"א, ס'איז פארהאנען איינער וויל טאקע יענעם טשעפענען, און ווען מען קוקט זיך ארום, יענער זעט האט אים געטשעפעט, זאגט ער ניין, איך האב נאר געמאכט א וויץ. אזוי ווי שטייט אין פסוק איינער שיסט מיט איינער שיסט פיילן, ער שיסט יענעם אין הארץ, און ווען ס'קומט אן צו יענעם נע הלא מצחק אני, כ'האב נאר געמאכט א כ'האב נאר געמאכט א דזשאוק. אזוי איז פארהאן איינער וואס ער מיינט יא טאקע א דזשאוק, אבער מיט דעם אלעם, דאס הייסט דו מיינסט א דזשאוק, האסט אבער געטשעפעט יענעם. אזוי איז פארהאן כמה ערליי קאטאוועס. און דער חכם פארציילט, דער רבי פארציילט, ס'איז פארהאנען אין אלע מדינות, צווישן אלע לענדער איז דא איין לאנד, וואס די לאנד איז כולל, דאס איז די עיקר פון אלע לענדער, און אין די לאנד אליינס איז דאך אויך דא איין שטאט, אזוי ווי די חזל זאגן, אלע אלע לענדער זענען כלול אין ארץ ישראל, אין גאנץ ארץ ישראל איז דא ירושלים, דאס איז דאך די אלע שטעט איז דא איין, פון אלע שטעט פון די לאנד איז דא איין שטאט וואס דאס איז. די עיקר פון די גאנצע לאנד, און אין די שטאט איז דאך דא דעם בית המקדש, די די איז דא איין שטוב וואס די שטוב איז כולל אלע שטובער פון די גאנצע שטאט, וואס די שטאט איז כולל אלע שטעט און פון די לאנד, און די לאנד איז כולל אלע לענדער, און דארט אין די שטוב איז פארהאנען א מענטש וואס ער איז די עיקר פון די גאנצע שטוב, וואס די גאנצע שטוב איז די שטוב איז העכער פון אלע שטובער און אלע שטובער, קיצור אזוי איז די גאנצע זאך, און דארט איז פארהאנען איינער וואס ער מאכט ליצנות. דאס איז א מורא'דיגע מורא'דיגע אינטערעסאנטע מעשה דאס. מענטש קען אנקומען צו די העכסטע פלאץ אין דער וועלט, די הייליגסטע פלאץ אין דער וועלט, שוין אנגעקומען צום צדיק, שוין אנגעקומען צום הייליגן רבי'ן, אבער זאלסטו וויסן דארט ביים צדיק אליינס אין שטוב איז אויך דא ליצנות, וועסט אויך הערן דארט אויך דזשאוקס, ליצנות. על כל פנים דף קי"ב, דער חכם האט מיט זיך גענומען זייער אסאך געלט און איז אהין געגאנגען, און ער האט געזען אז מען מאכט דארטן אלע סארטן געשפעטן. און ליצנות האט ער פארשטאנען אין די קאטאוועס אז די גאנצע לאנד איז פול מיט ליגנט, ווייל ער האט געזען אז מען מאכט אז מען מאכט ליצנות, מען נארט אויס מענטשן אין ביזנעס, און מען קומט נאכדעם צום צום מען קומט נאכדעם צום בית דין, דארט איז אויכעט פול מיט ליגנט, מען נעמט שוחד, גייט מען נאכדעם צו א העכערע צו א העכערע בית משפט, דארט איז אויכעט ליגנט, אלץ איז געשפעט חוזק, אלץ איז אנגעשטעלט. דף קי"ג האט דער חכם פארשטאנען אין די קאטאוועס אז די מדינה איז איין שטיק ליגנט און איין שטיק פאפאכץ, ס'איז נישט דא קיין אמת אין די מדינה, איז ער געגאנגען און האט געהאנדלט אין די מדינה, און ער האט זיך געלאזט נארן, ער האט זיך געלאזט ספעשל נארן אין די ביזנעס, און ער איז געגאנגען נאכדעם צום בית דין, ער איז געגאנגען נאכדעם צו קאורט זיך משפט'ן, זיי זענען אלע געווען פול מיט ליגן און נעמען שוחד, היינט האט ער געגעבן שוחד, מארגן האבן זיי אים נישט געקענט, ער איז געגאנגען צו א העכער און דארט אויך געווען מיט ליגן, ביז ער איז געקומען צום סענעט. און דארט איז אויכעט געווען ליגנט און שוחד ביז ער איז געקומען צום קעניג אליינס. ווען ער איז געקומען צום קעניג האט ער זיך אנגערופן און געזאגט איבער וועם ביסטו מלך? די מדינה איז דאך די מדינה איז דאך איין שטיק ליגנט פון אנהייב ביזן סוף, דף קי"ד, ס'איז נישט דא דא קיין אמת. ער האט אנגעפאנגען אלעס אויסצודערציילן דעם אייבערשטן, ער האט אנגעפאנגען רעדן צום אייבערשטן, זיך אויסגע דאס איז די זאך פון התבודדות ותפילה, דאס פאלשקייט פון די מדינה, און ווי דער מלך האט געהערט זיינע ווערטער האט ער זיך צוגעבויגן זיינע אויערן צום פירהאנג ער זאל הערן וואס ער רעדט, ווייל ס'איז געווען א מורא'דיגע חידוש ביים קעניג אז ס'זאל זיין דא א מענטש וואס זאל ארויסהאבן דאס גאנצע פאלשקייט פון די וועלט, און די שרי המלוכה האבן דאס אלץ געהערט זענען זיי געווארן זייער ברוגז אויף אים, און ער דערציילט אלץ ער דערציילט פארן קעניג אלעס די פאלשקייט פון די מדינה, האט זיך דער חכם אנגערופן, מען וואלט ווען געקענט זאגן אויפן קעניג אז ער איז אויך אזוי ווי זיי, אז ער האט אויך ליב ליגנט, נאר אדרבה פון דא זעט מען טאקע אז דו ביסט א איש אמת. און דעריבער ביסטו ווייט פון זיי, מחמת דו קענסט נישט סובל זיין די שקר פון די מדינה, האט אנגעפאנגען דער קעניג אויסצולויבן, ער האט געלויבט און געלויבט דעם קעניג, ביז דער רבי פארציילט דא אז דער קעניג איז דאך געווען א גרויסע עניו, ובמקום גדולתו שם ענוותנותו, אזוי איז דאך עס, א עניו, ווי מער דו הייבסט אים אויף, אלץ מער ווערט ער אויס אויס, דאס איז די סדר פון א עניו, ווי מער מען לויבט אים, מען גרויסט אים, ווערט ער אלץ ביי זיך גארנישט גארנישט גארנישט, און ער ווערט מער אלץ עניו, ומחמת די ומחמת די חכם האט אזוי אויסגעלויבט און געגרויסט די קעניג, געלויבט און געלויבט איז דער קעניג אריינגעקומען אין אזא ענווה, און ער איז געווארן זייער קליין ביז ער איז געווארן גארנישט, האט ער זיך נישט געקענט איינהאלטן, האט א ווארף געטון די פירהאנג ער זאל זען דעם חכם, ווער איז דאס? ווער איז דער וואס ווייסט און פארשטייט דאס אלץ? איז אנטפלעקט געווארן די פנים פונעם קעניג, האט אים דער חכם געזען, האט ער אפגעמאלן זיין פיקטשער, האט אים געברענגט צום קעניג. ליגט אין דעם סודות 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 וואס האמיר נישט קיין השגה, דער רבי האט אמאל געזאגט נאך איינע פון די מעשות, וואויל איז דער וואס פארשטייט אביסל די מעשות און די סודות, און משיח וועט קומען וועט משיח זאגן א פירוש אויף די מעשות, וואס איז נוגע פאר אונז פשוטע קליינטשיגע ווייטע מענטשעלעך, דא ליגט די סוד פון התבודדות ותפילה, אז א מענטש רעדט צום אייבערשטן און ער לויבט דעם אייבערשטן, קומט ער צו צו אזא הויעכע מדריגה, ער ווערט צוגעקלעבט צום אייבערשטן און ער איז זוכה צו זען דעם זען דעם אייבערשטן, ער הייבט אן שפירן דעם אייבערשטן, ער הייבט אן שפירן, סתם אזוי איז דאך דא א מסך המבדיל, ס'איז דא א מסך המבדיל, אזוי ווערט עס אנגערופן אין ספרים הקדושים רעדן פון דעם, אז ס'איז דא אזא פירהאנג וואס טיילט אפ צווישן אונז און דעם אייבערשטן, אונז זעמיר דא פארנומען אין די וועלט מיט געלט און מיט כבוד, יעדער מיט זיין אינטערעסע. אבער ווען א מענטש רעדט צום אייבערשטן, נישט קיין חילוק ווער דו ביסט, ביסט א פשוט'ע בחור, ביסט א צובראכן יונגל, נישט קיין חילוק ווער דו ביסט, די זאך פון רעדן צום אייבערשטן, דאס האט נישט צו טון מיט מיט עפעס גרויסע, עפעס א עבודה פון צדיקים, די די עבודה פון תעניתים און סיגופים וואס איז געווען אין די צייטן פון די צדיקים, די הייליגע רבי מיילעך, מען האט געפאסט, די הייליגע רבי זושא, מען האט זיך מסגף געווען, די הייליגע צדיקים, מען האט געטון, מען האט זיך געפייניגט, מען האט זיך גע. ס'איז געווען א עבודה ביי צדיקים, זיי פלעגן גיין שטילערהייט אינדרויסן פון שטאט אין א ווינטערדיגע נאכט ווען ס'איז פול מיט שניי, זיך אויסטון די קליידער און זיך איינטונקען אין שניי. אונז קען מען נישט טראכטן פון דעם ווי גרויס צדיקים זענען געווען, אבער דאס איז נישט קיין עבודה פאר אונז, דאס איז עבודה פאר צדיקים, עבודה פון פאסטן. אונז קען מען פאסטן? מ'וועט דיר צונעמען נאר דיין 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 קאפי, דיין דעיניש, ביסט דאך שוין אויס מענטש, כ'ווייס, איין נאכט וועסטו אהיימקומען און דיין דיין ברודער וועט האבן אויפגעגעסן דיין נאכטמאל, איז דאך אויס וועלט. אויס וועלט, מענטש פאר אביסל עסן, אביסל עסן ווערט ער אויס, אונז קען מען נישט פאסטן, אונז פאסט מען די פאר טעג וואס אונז דארף מען פאסטן, יום כיפור, דעמאלטס זאגט די אייבערשטער מען דארף פאסטן די תורה, נאכדעם די פאר תעניתים וואס די הייליגע חכמים האבן צוגעלייגט, פיר תעניתים, שוין דאס פאסט מען אונז, חתן גייט חתונה האבן, יצחק גייט חתונה האבן מיטוואך, אויך פאסטן יום חופתו, אבער סתם אזוי ווער האט כח צו פאסטן. דער רבי האט אונז קלאר געזאגט אז מען זאל נישט פאסטן, דער רבי האט געזאגט ווער ס'ווייסט פון מיר דארף נישט פאסטן, און ווער ס'ווייסט נישט פון מיר וואס העלפט אים פאסטן? דער שלומי. אבער דער רבי האט א נייע סארט, א נייע סארט עבודה וואס דאס איז א דבר השווה לכל נפש. דאס איז אויכעט פאר אונז. דאס איז אויכעט פאר אונז. א געווענליך בחורים זיצן אין א ישיבה, כולל אינגעלייט זיצן אין א כולל, מען רופט אראפ א מגיד, א מספר, א בעל דרשן, מען פארציילט פון צדיקים אבער ס'איז אזא זאך וואס אונז קען מען נישט נאכטון. אונז קען מען נישט פאסטן, און אונז טאר מען נישט פאסטן, אונז קען מען נישט. אונז דארף מען שלאפן אויף א בעט, אונז קען מען נישט מאכן די אלע סארט מעשות. וואס יא? דער רבי זאגט כ'האב א נייע וועג, כ'האב א נייע וועג. נעם מיר די פייפן, לאמיר זען צו איך קען שפילן דעם ניגון. הערטס אויס וואס דער רבי זאגט, תנו לי את לבש, הער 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 אויס, כ'וויל עס טייטשן פאר ענק, נישט אלע קענען אידיש, לשון קודש, תנו לי את לבכם, דער רבי זאגט געטס מיר ענקער הארץ. ואוליך אתכם, איך וועל ענק פירן בדרך חדשה אויף א נייע וועג, אוי תנו לי. אוי ואוליך אתכם, איך וועל ענק פירן בדרך חדשה אויף א נייע וועג. אוי רבי ווי גליקליך טו איך שפירן ווען אויף דיין וועג טוסטו מיר פירן. דער הייליגער רבי איז אמאל געווען אונטערוועגנס, און דער בעל עגלה רופט זיך אן צום רעבן, איך מוז אראפגיין פון די הייוועי ווייל ס'איז דא טרעפיק, איך מוז אריינגיין אין וואלד, איך נעם עפעס א נייע וועג, אבער דער וועג פירט באלד צוריק צום אלטן וועג. האט דער רבי זיך מורא'דיג צופייערט און דער רבי זאגט דאס טו איך. מען זאגט איך בין אראפ פון וועג, ס'איז עפעס א נייע וועג, ברסלב'ע חסידות, מען האט נישט געהאלטן, ס'איז עפעס א נייע וועג, ס'איז עפעס א נייע וועג. זאגט אבער דער רבי דער וועג פירט צוריק צו צו די וועג פון אברהם אבינו, יצחק אבינו. דער רבי זאגט איך האב א נייע וועג, געענדיגט מיט די וועג פון פאסטן, געענדיגט מיט די וועג פון סיגופים, געענדיגט מיט די וועג פון זיך פייניגן, א וועג פון רעדן צום אייבערשטן, איך האב א נייע טראק, א נייע טרעק, די לשון פון רבי'ן, א נייע טראק, איך האב א טראק פון רעדן צום אייבערשטן, א טרעק, א טרעק פון רעדן צום אייבערשטן, דאס איז די ניגון. וואס האסט א טעלעפאן? וואס האסט א טעלעפאן? אה, קומסט אין ישיבה דא, קום נישט מיט א טעלעפאן. וואס דארפסטו דיך זעצן אונטער איינעם וועם איך קען דיך נישט זען? וואס דארפסטו באהאלטן א טעלעפאן? דארף בכלל נישט קומען דא אין בית מדרש. קום נישט מיט א טעלעפאן, די טעלעפאן איז אזא זאך, דא קענסטו זען אז ס'לאזט נישט א מענטש לעבן. א גרויסע רחמנות אויף די בחורים וואס זענען אויפגעסיינט אויף סאושעל מידיע, איך ווייס, איך גיי נישט אויסרעכענען אלע סארטן זאכן, מ'קען נישט לעבן, מ'קען נישט לעבן, יעדע רגע נאכאמאל, אפשר נאך א חבר שיקט מיך עפעס, אפשר נאך א חבר שיקט מיך עפעס, מ'קען נישט לעבן, ס'איז נישט גוט. מאך התבודדות אויף דעם צו דו דארפסט עס האבן. כ'רעד שוין נישט פון דעם נאך די חתונה, מ'קען נישט לעבן אזוי. ס'קומען צו מיר, ס'קומען צו מיר ווייבלעך, זיי שרייבן צו מיר בריוון און זיי זאגן וואס, כ'קום, מיין מאן קומט אהיים, די קאפ איז אים אין די טעלעפאן, איך קען נישט לעבן מיט אים, וויינען, זיי האבן נישט קיין לעבן. חתן האסט שוין געקויפט א טעלעפאן חתן? יא? יא, דיין נייע ראש ישיבה האט דיך געזאגט זאלסט קויפן א טעלעפאן? שוין. האסט שוין געקויפט פאר די כלה אויכעט? יא, ווייל די כלה, די כלה האט דא געלערנט אין סקול, זי האט מיר געבעטן אז זי דארף א בחור אן א טעלעפאן, זי וויל האבן א לעבן, זי וויל האבן מיט איינעם וועם צו רעדן. שוין. האב איך געזען אז דו ביסט שוין נישט דא. האב איך געזען אז לעצטנס קומסטו נישט דא, און געטראפן א נייע ראש ישיבה. ווייסט ווער אזא נייע ראש ישיבה איז? א בחור וואס האט געלערנט דא ישיבה, שלעפט אים ארויס, זאגט אים אז. קום ארויס אביסל, א טעלעפאן, וואס דארפסטו א טעלעפאן? ס'איז נישט גוט, ס'איז נישט גוט. פארוואס? דו'סט חתונה האבן און דו'סט ארבעטן און דו'סט אהיים קומען, די ווייב וועט מאכן די וועש, זי וועט מאכן די עסן, קעיר נעמען פון די קינדער, און וועלן אביסל שמועסן מיט דיך, אבער די קאפ איז נישט דא, די קאפ איז אין די טעלעפאן, ס'ציט, מ'מוז זען, ווער האט מיר געשריבן, ווער האט מיר נאכאמאל געשריבן, ווער האט מיר געענטפערט. דער רבי האט געזאגט, איך האב א נייע וועג, איך האב א נייע וועג, דארף נישט פאסטן, דארף זיך נישט פייניגן, רעד צום אייבערשטן, זיי דיך מתבודד, זיי דיך מתבודד, און דער רבי זאגט, תנו לי את לבכם, געבט מיר ענקער הארץ, איך וועל ענק פירן אויף א נייע וועג, א וועג וואס אברהם אבינו איז געגאנגען, יצחק אבינו איז געגאנגען, יעקב אבינו איז געגאנגען, און די וועג איז א זאך וואס יעדער קען זיך מיטכאפן מיט דעם. דאס האט נישט צוטון מיט בחורים מצוינים אדער בחורים בינונים, יעדע ישיבה איז איינגעטיילט א ישיבה אין דריי אדער אין פיר אדער אין פינף, דו ביסט פון די גוטע בחורים, און דו ביסט פון די שוואכערע בחורים, און דו ביסט פון די מיטלגאטיגע בחורים, דו דארפסט נאר איין חברותא א טאג, דו דארפסט העלפ צוויי חברותות, און דיר דארף מען אנשטאפן מיט פילן, ווייסט וואס מען טוט אין ישיבה, מען נעמט א בחור מען שטאפט אים אן מיטן פילן, און מען קאלט אן די טאטע מאמע, יעדער נעמט פילן, יעדער נעמט פילן, לייג אים פילן. פארוואס פארוואס פארדארבסטו אים? פארוואס פאר וואס הרג'סטו אים? געב אים די וועג פון רבי'ן, זאג אים ער קען רעדן צום אייבערשטן, זאג אים רעד צום אייבערשטן, רעד אויס די הארץ צום אייבערשטן, רעד אידיש, רעד ענגליש, רעד רוסיש, אוקרייניש, פויליש, אונגאריש, כ'ווייס נישט דיין שפראך, נישט קיין חילוק וואס, דער אייבערשטער פארשטייט, דער אייבערשטער האט דאך געמאכט אלע שפראכן. זאג פארן אייבערשטער, רבונו של עולם, כ'בין צובראכן, רבונו של עולם, כ'האב נישט ווער זאל מיך אויסהערן, רבונו של עולם, כ'האב נישט קיין שטוב, כ'האב נישט קיין קאפ. אונז האבן געהאט אין די גמרא היינט אז אז אביי מיט רב מאי, אביי מיט רב פפא, יא? ס'איז אין די גמרא. אינטערעסאנטע גמרא. לעצטע דף אין פרק מצות חליצה. אביי מיט רב פפא, אביי האט עפעס געזאגט הלכה, רב פפא האט אים אפגעפרעגט, אביי האט געזאגט נאך א הלכה, רב פפא האט אים אפגעפרעגט, האט אביי געהאט חלישות הדעת אז ער קען נישט צוטרעפן, פרעגט ער רב פפא, אה, דו האסט א דו האסט א טאטע מיט א מאמע? דו האסט א טאטע מיט א מאמע וואס זארגן פאר דיר, איך האב נישט קיין טאטע מיט א מאמע, אביי איז געווען א יתום, אביי'ס טאטע איז נאך געשטארבן פאר ער איז געבוירן, און אביי'ס מאמע. אויך געשטארבן גלייך, אויפגעצויגן געווארן ביי א פרעמדע, אמרה לי אם, גאנץ ש"ס, אמרה לי אם, עפעס די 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 מאמע וואס האט מיך אויפגעצויגן האט מיר געזאגט, האט מיך אויסגעלערנט, נישט געהאט קיין שטוב, זאגט פאר רב פפא, אה, דו האסט א טאטע מיט א מאמע וואס זארגן פאר דיר, איך האב דאך נישט קיין שטוב, א בחור צובראכן, האט נישט קיין שטוב, האט נישט ווער זאל זארגן פאר אים, האט יא א שטוב, ער קומט זיך נישט אויס מיט זיין שטוב. האט יא א שטוב, ער קומט זיך נישט אויס מיט זיין שטוב, ווייסט מען האט אים נישט ליב אין די שטוב, ער רעדט זיך איין מען האט אים נישט ליב אין די שטוב, ווייסט ער שפירט די ברודער שטייגט די אינגערע ברודער שטייגט אים איבער, די אינגערע ברודער ער באקומט א א אלף אלף פלאס 110,000, און ער באקומט אלץ א מיינוס, ער פילט אז מען מאכט א מצב שבת ביים טיש פונעם יונגערן ברודער, פונעם יונגערן, ער שפירט זיך ווי אדער איך ווייס. איך קען נישט אויסרעכענען דא אלע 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 ווייטאגן וואס טוהן ביי קינדער, ווער רעדט נאך א קינד וואס קומט פון א שטוב וואס איז צובראכן, דאס איז דאך דאס איז דאך אזא רחמנות, נו וואס זאל אזא וואס זאל אזא איינער טוהן, מ'וועט אים אנהייבן מ'וועט אים אנהייבן היינט איז דא ארגענעזעישאנס, מ'ברענגט מתנות, מ'וועט דיך ברענגען ספיקערס, און מ'וועט דיך ברענגען א אייפאד, און מ'וועט דיך ברענגען א בייק, און מ'וועט דיך ברענגען א האווערבאורד, און מ'וועט דיך ברענגען. די אלע זאכן קענען גאר, ס'איז א בענדידזש. כ'האב א שניט, לייג ארויף א בענדידזש א האווערבאורד, לייג ארויף א בענדידזש א נייע ספיקערלעך, לייג ארויף א בענדידזש מ'גייט מיך אוועקטראגן אויף א פארק, צובראכן, דארף א טאטע מיט א מאמע, ער דארף שטרוי אינדערהיים, גראז, ווייסט שלמה המלך זאגט אין משלי, ס'איז בעסער, ס'איז בעסער א שטוב וואו מ'קריגט זיך נישט. אפילו עס איז אויף א ווינקל, עס איז א קליינע שטוב, עס איז נישט עפעס א מלכות'דיגע שטוב, ווי איידער א פאלאץ מיט קריגעריי. ס'איז בעסער צו עסן גרינס פאר נאכטמאל, זאגט שלמה המלך, אביסל וועדזשטעבלס. א מענטש האט נישט קיין געלט צו קויפן פלייש און פיש, וועדזשטעבלס איז די ביליגסטע זאך, ער קויפט צוויבל מיט אביסל אויל, מיט זאלץ, און מישט עס אויס, ס'איז שוין געווארן א דיפ, אניאן דיפ, כ'ווייס נישט וואס. ס'איז געווארן א דיפ. ער נעמט א, ער נעמט די איבעריגע ירקות. דא מענטשן וואס טוען דאס ביינאכט, די איבעריגע ירקות וואס די געשעפט לייגט ארויס אינדרויסן, מ'קען שוין נישט פארקויפן, די טאמעיטאס איז שוין אזוי אינגאנצן ווייך, מ'קען דאס נישט געבן צו עסן, מאכט מען צו, מען בלענדט עס, מען לייגט אריין אביסל זאלץ, tomato dip, שוין. זאגט שלמה המלך ס'איז בעסער א שטוב וואס איז דא צו עסן דארט greens, vegetables אבער מען האט זיך ליב, ווי א שטוב וואס מען געבט steak, שור הבר און לויתן קריגט זיך. די קינדער וואס קומען פון שטובער וואס וואס זענען צעפאלן אדער קריגט זיך, דאס איז אזא רחמנות אויף זיי. און מען הייבט אים אן צו טראגן אהער, און מען הייבט אים אן צו טראגן אויף help דא, און מען הייבט אים אן צו טראגן help דארט, ס'העלפט נישט. ס'העלפט נישט. איינציגסטע זאך וואס העלפט איז די רעבעס therapy. התבודדות ותפילה. זאג פאר דעם יונגעלע, דו ווייסט דו האסט א טאטע אין הימל וואס זארגט פאר דיר, און דו קענסט רעדן צו אים. הייב אן רעדן צו אים, דו גייסט שפירן. די ווייטאג גייט ארויסגיין, דו גייסט אנהייבן שפירן עפעס א נייע טעם וואס דו האסט נאכנישט געשפירט. דו גייסט אנהייבן שפירן א טעם וואס מען שפירט נישט ווען מען פארט אויף א hoverboard אויף א bike, א טעם וואס מען שפירט אין גן עדן. דעם רבינ'ס therapy. ניין, איך זאג איך זאג פאר די בחורים וואס פונקט אריינגעקומען יעצט, רבי נתן, דו האסט מיך מקרב געווען, האסט מיר געגעבן א ספר אשר בנחל. בחורים אין ישיבה זענען זייער צובראכן, זענען זייער צובראכן, ווייל ס'איז דא גוטע, איז דא שוואכע, איז דא מצוינים, איז דא ציונים, מצוינים, חלשים, בינונים, סוג א', סוג ב', סוג ג', ער קען נאר אריינקומען אויב מ'געבט 10,000 דאלער, 20,000 דאלער, ער קען קומען אן געלט, בקיצור ס'איז ס'איז יענץ געשעפט, און די בחור איז צובראכן, די בחור איז צובראכן. און מ'גייט אים טראגן אויף א שבת דא, מ'גייט אים טראגן אויף א שבת דארט, ס'איז דא היינט organizations, מ'נעמט צוזאם קינדער פון צובראכענע שטובער, מ'גייט זיי אוועק טראגן אויף שבת פרייליך מאכן, okay, fine, לאמיר זאגן ס'שאדט נישט, העלפן העלפט עס נישט, העלפן העלפט עס נישט, דאס קען נישט, דאס קען נישט אויסהיילן זיין הערצעלע וואס ער קומט פון א שטוב וואס איז צובראכן, הייל אים אויס מיטן רבינ'ס therapy, זאג אים. דער אייבערשטער איז מיט דיר, רעד צום אייבערשטן, דער אייבערשטער הערט דיך אויס. האסט נישט קיין טאטע? דיין טאטע הערט דיך נישט אויס. האסט נישט קיין מאמע? דיין מאמע הערט דיך נישט אויס. דו האסט אייבערשטער. און מען קען אים עס נישט זאגן איין מאל א יאר, ערגעץ אינמיטן א דרשה, מען דארף עס פאמפן, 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 נאכאמאל רעדן און נאכאמאל זאגן און נאכאמאל זאגן, ביז ער זאל גלייבן, דער בחור'ל זאל טאקע גלייבן אז ער קען עס טאקע טון. ער זאל גלייבן ער קען עס טון, ווייל מען מאכט זיך דעם אייבערשטן, מען פושט ארויף דעם אייבערשטן אזוי הויעך, אז א מענטש טראכט, גרויסע צדיקים זיי קענען רעדן צום אייבערשטן, גרויסע צדיקים זיי קענען פאסטן, גרויסע צדיקים זיי קענען זיך פייניגן, רעדן צום אייבערשטן קען יעדער איינער, דאס האט נישט צוטון מיט גרויסע צדיקים, דאס איז די וועג פון רעדן, דער רבי האט, איך האב א נייע וועג, ס'איז געווען די וועג וואס האט געפירט צום אייבערשטן, די וועג וואס נאר צדיקים קענען זיך מיטכאפן. ווי קען זיך א מענטש, דו ווייסט, דער הייליגער רבי מיילעך האט אמאל געהערט אז אז ער, זיין מאמע האט אים אמאל געזאגט אז דו האסט מיך געשלאגן אלס קינד, ס'איז שוין געלאפן אין פייער האט זיך פארברענט די הענט, איך קען מיר פארברענען די הענט? so קומט אויס אז איך האב געשלאגן מיין מאמע נישט אלס קינד נאר שפעטער אויך, איך שלאג נאך אלץ מיין מאמע און איך שריי אויף מיין מאמע און איך בין א מחוצף אינדערהיים. די בחורים וואס זיי פייניגן עלטערן און פייניגן די עלטערן. ער ווערט אביסל גרויס, ער הייבט אן שטעלן א פיס, דו וועסט מיר נישט זאגן וואס צו טון! אזוי רעדט מען צו א טאטע? אזוי רעדט מען צו א מאמע? און יעצט ווען ער ווערט ער ווערט א בעל תשובה, וואס קענסטו טון? קענסט פארברענען די הענט? קענסט נישט פארברענען די הענט. געבן די וועג, די נייע וועג פון רעבן. די נייע וועג פון רעבן, דער רבי זאגט איך האב א וועג, רעד צום אייבערשטן. בעט דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער, איך בין א צובראכענער, רבונו של עולם, איך בין א צוקלאפטער, הייליגער באשעפער, איך ווייס נישט וויאזוי זיך צו פירן, הייליגער באשעפער, העלף מיך, ווייז מיך די וועג, ווייז מיך די אמת, ווייז מיך, איך וויל פילן ווי דו הערסט מיך אויס. א בחור צובראכן, ער דארף א שידוך. זאל ער אנקאלן די שדכנים? זאל איך טון דאס? זאל איך טון יענץ? זאל איך קאלן מיין חבר זאל עפעס טון פאר מיר? א שידוך האט נאר מיטן אייבערשטן. יא אבער אפשר זאל מען טון די סגולה יענע סגולה, א שידוך האט מיטן אייבערשטן, אויך מיט סגולות וואס צדיקים האבן געזאגט, א סגולה פון א צדיק דאס איז בדוק ומנוסה, א סגולה וואס א עלטער מומע א עלטער פעטער האט דיר געזאגט, קענסט עס טון אויב ס'קאסט דיך נישט קיין געלט, אבער ס'איז דמיונות, א סגולה פון א צדיק דאס איז א סגולה. דער רבי זאגט מען זאל זאגן קרבנות הנשיאים, בחורים לערנען דא אין ישיבה וועסטו זען, זאגט נישט קיין קרבנות הנשיאים, דער רבי זאגט, ספר המידות, אות חיתון, וועם ס'גייט שווער א שידוך, זאל זאגן קרבנות הנשיאים. האסט עס אין יעדע סידור. נעמסט א סידור און פון אונטן פון די סידור, אונטן פון די סידור. משה לייב, האסט שוין אמאל געזען קרבנות הנשיאים? כ'הער נישט. נעם א סידור, די ליינען פון חנוכה. ס'איז, דארפסט נאר קענען די עברי פון די נאמען פון די נשיא. ס'גייט איבער די זעלבע זאך, ביום השני, ביי קרבנו קערת כסף אחת, שלושים ומאה משקלה, מזרק אחד כסף, שבעים שקל בשקל. זאג עס די קרבנות הנשיאים. נאכדעם בעטסטו דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער, כ'האב געטון די סגולה פון קרבנות הנשיאים. כ'האב געטון די סגולה פון רעבן, העלף מיך, איך וויל איך וויל חתונה האבן, הייליגער באשעפער, איך האב שוין נישט קיין כח, איך וויל חתונה האבן. בפרט יעצט אז מען גייט צו א חתונה, יצחק האט חתונה, יעדע מאל ס'איז דא א חתונה איז די בחורים וואס זענען נאנט צו דעם חתן, אין ענגליש זאגט מען ס'היט זיי, ס'היט זיי, נו, ווי זאגט מען עס אין אידיש ר' נתן? ס'שטעכט. הא? יעדע ישיבה איז דא אזעלכע חבורות. איך ווייס איך ווייס נישט צו בערל כאפט יעצט א שטעך, כאפט א שטעך פון יצחק'ס חתונה? נישט ממש. ס'איז צוויי בחינות. ס'איז דא אזא בחינה, ס'איז דא אזא בחינה. הערצקע, דו גייסט צו די חתונה פון יצחק מיט א, ס'כאפט א שטעך? ס'איז צוויי בחינות, ניין? ס'איז דא א בחינה פון יצחק, ס'איז דא א בחינה פון הערצקע. ס'איז נישט, ס'איז נישט ממש, ס'איז נישט ממש אזוי, אבער. כ'וועל אריינקריכן אין דיין, אין דיין, אין דיין בחינה, און איינער וועט ווערן א חתן דארט. אה, איינער מרדכי לייב. מרדכי לייב גייסט צו יצחק'ס חתונה, מלא שמחה, ניין? מלא שמחה, עס קומט א קנאק פון א חתונה. אבער אין דיין בחינה, אברהם שמעון, יא, כ'וויל אויך א חתן ווערן. אזוי איז עס. יא. ישראל מאיר ווער איז דיין בחינה? הא? ווער נאנט מיט דיר? אזוי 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 איז עס, נו ווען מ'קומט צו א חתונה יעצט יצחק, יאסי איז זייער נאנט מיט יצחק, און שימי איז זייער נאנט מיט יצחק, די צוויי געבליבן מיט יצחק, יצחק'ס קרו, ענק צוויי? סאו אוי וויי, ס'הייסט איך דארף א שידוך, איך דארף א שידוך, וויפיל מאל קען איך טוישן מיין קרו? ס'דא בחורים וואס דארפן אראפקומען, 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 אראפקומען ווייל. נו וואס טאקע? נו וואס טאקע? און וואס די פלאן טאקע? ס'איז נישט דא קיין פלאן. כ'האב פאר דיר גרויס נייעס, ס'איז נישט דא קיין פלאן. און אויב איינער קומט דיר זאגן פארלאז דיך אויף מיר, נאר א שקרן אדער א משוגענער. פארלאז דיך אויף מיר? א צדיק קען עס זאגן. דער רבי האט געזאגט פארלאז דיך, דער רבי האט געזאגט פארלאז דיך אויף מיר, סמכו על כוחי הגדול. אונז פארלאזן זיך אלע אויפן אייבערשטן, אונז פארלאזן זיך אויף צדיקים, גרויסע צדיקים, אונז גיימיר צו א ציון פון א צדיק, אונז גיימיר א ציון פון א צדיק. נו וואס איז טאקע די פלאן? די פלאן איז איך מוז נעמען די עצה פונעם חכם, דער חכם האט זיך אוועק געשטעלט אינדרויסן פונעם פיור, מעשה מיט די מלך און די עניו, געדענק די מעשה? דער חכם זוכט דעם אייבערשטן, ס'איז דא נאר פראבלעמען, א גאנצע מדינה פון פראבלעמען, אבער ס'איז דא א פירהאנג. ער גייט מאכן התבודדות, האט אנגעפאנגען רעדן דארט, אויסרעדן דאס גאנצע הארץ. שוין, פלוצלינג געווארן אויס פירהאנג, איך פיל שוין ממש דער אייבערשטער פנים בפנים, דאס איז די זאך פון התבודדות. מען רעדט צום אייבערשטן, מען רעדט צום, מען זיצט זיך אין א ווינקל, קיינער ווייסט נישט וואו איך בין, קיינער ווייסט נישט וואס איך טו. ליגסט אין בעט, וואס טוסטו אין בעט? נו? איך ווייס דו שלאפסט, אבער ביז דו שלאפסט איין, זייער גוט געזאגט, אבער ביז דו שלאפסט איין, וואס טוסטו? גייסט אריין מיט א צייטונג? דארפסט ליינען יענעמ'ס חוזק? דער שרייבער, ער, ער, ס'איז א פרנסה, ער מאכט יעדע קוועטש אין קאמפיוטער נאך א סענט. וויאזוי וויאזוי צאלט מען פאר א שרייבער? יעדע דרוק, יעדע קערעקטער, נו, יעדע, יעדע, יעדע אות, יעדע ספעיס, כך וכך, קומט ארויף סוף ארטיקל, כך וכך. 110 דאלער באקומסטו פאר די ארטיקל. ער מוז אנפילן, ער מוז ברענגען א נייעס. עס קומט א שטורעם, עס קומט א שטורעם, א שטורעם. אין דיין מח, אינעם שרייבער, איז דא נעבעך א שטורעם, א רוח סערה. עס קומט א שטורעם, עס קומט. ס'גייט זיין א הייסע טאג, ס'איז הייס, ס'איז הייס, אלץ געווען הייס, ס'איז אלץ געווען קאלט, ס'איז אלץ גערעגנט, ס'איז אלץ געשנייט, אבער א מענטש הערט נייעס, הייבט זיך אים אן דרייען די קאפ, ס'קומט א שטורעם, ס'קומט א שטורעם, יא, איך פרעג דיך וואס איז נייעס, וואס האסטו מיר געזאגט? אלץ ווען איך פאר מיט בחורים, א בחור דרייווט מיך דא דארט, פרעג איך שלומי וואס איז די נייעס? זאגט ער מיר וואס, ווען בין איך געפארן מיט דיר? דינסטאג? פאריגע וואך דינסטאג מיטוואך, זאגט ער מיר ראש ישיבה עס קומט א שטורעם, איך הער עס אויס, און לאמיר שוין זען דעם שטורעם וואס קומט פרייטאג שבת, שוין. טראכט איך עס קומט א שטורעם, יו א שטורעם, א שטורעם, ס'קומט ברעיקינג, ברעכעדיגע הייסע טעג, ס'קומט יעצט, די דאלער גייט פאלן, די דאלער גייט ארויפגיין, האלב אמעריקע זאגט אז האלב אמעריקע זאגט מען איז שוין אין א רעסעשן, נע דו כאפסט נישט, ס'איז נישט, ס'קומט א רעסעשן, דו האסט געהערט די נייעס נעכטן, יא? דו האסט מיר עס פארציילט. זאג גארנישט, דארפסט דיך נישט שעמען, דו פארצייל מיר נייעס, איך וויל הערן נייעס, אזוי קען איך רעדן ביי די דרשות פון דיר, פון נייעס, פון. יא מאטי, האסט געהערט די נייעס נעכטן? ביז יעצט זאגט מען א גאנצע צייט ס'גייט קומען א רעסעשן, ס'איז שרעקליך די פרייזן. נעכטן די נייעס האט אויסגעפרעגט א האלב אמעריקע זאגט מ'איז שוין אין א רעסעשן. איי אלעס גייט פיין? ניין ס'איז דו כאפסט נישט. בקיצור, א מענטש הערט דעם, מיט דעם גייסטו שלאפן ביינאכט? יא? אפשר ארייננעמען אין בעט א ספר פון א צדיק, א אידישע אשר בנחל. אשר בנחל ווי דו וועסט עפענען וועט דיך עס נאכאמאל דערמאנען פונעם אייבערשטן. ווי דו וועסט עס עפענען וועט דיך עס נאכאמאל דערמאנען פונעם אייבערשטן. האסט א ספר אשר בנחל? ר' נתן אפשר ווילסטו גיין הפצה דא אין בית מדרש יעצט? די בחורים דא האבן נישט קיין אשר בנחל. מ'גייט אלץ הפצה צו מענטשן וואס זענען איך ווייס נישט ווי. די בחורים דא האבן נישט קיין אשר בנחל. וואס האלטסטו אונטער דיין קישן? וויאזוי מ'קען מ'קען דאך נישט איינשלאפן וואן טו טרי איך שלאף איין, נישטא אזא. וויאזוי שלאפסטו איין? וואס וואס טוסטו? וואס טוסטו אין בעט? וואס? דרייסט דיך אהין צוריק זוכסט א קאלטע פלאץ אויף די קישן? וואס טוסטו אין בעט? נו? הערצקע וואס טוסטו אין בעט? כ'הער נישט. הא? דף? וואס וואסערע ספר? כ'הער נישט? א מחיה. אבער די פראבלעם פראבלעם איז מיט אשר בנחל קען מען נישט נעמען אין בעט. ווייל ער לאזט נישט שלאפן. ער נעמט דיך ארויס פון בעט, פלוצלינג זעט א בריוו וועגן מעריב, אוי כ'האב דאך נישט געדאווענט קיין מעריב היינט. קרישמע, כ'האב דאך נישט געליינט קיין קרישמע. כ'וועל מארגן ליינען. זאג נישט מארגן ליינען, דו ליינסט ווייטער. זאג נישט מארגן ליינען, נישט מארגן ליינען. זיי דיך מתבודד, ס'געט דיך א, ס'מאכט דיך אויס שלאפעדיג. דאס איז די כח פון רעבן. דער רבי לאזט נישט שלאפן, דער רבי וועקט אונז אויף. קענסט די ניגון? קענסט נישט די ניגון, חתן? נו. דער רבי לאזט נישט שלאפן, דער רבי וועקט אונז אויף. וואס נעמסטו אין בעט? וואס נעמסטו אין בעט? א געים בוי? וואס נעמסטו אין בעט? א טעלעפאן? נע. נע. וואס נעמסטו אין בעט? א טעלעפאן? נע. נעם אין בעט א, נעם אין בעט עפעס א שיינע זאך, א שיינע אידישע זאך, עפעס אפשר א מעשה ביכל, אפשר א קונטרס, דעם איינשלאפן, א ווארט הערן פונעם אייבערשטן, טראכטן א מינוט פונעם אייבערשטן. מיט וועם ווילסטו דיך באהעפטן ביינאכט? א מענטש לייגט זיך שלאפן, ס'איז זייער שרעקעדיג וואס געשעט ביינאכט, ס'קומען צו גיין די נישט גוטע, פארוואס ווען מ'שטייט אויף צופרי דארף מען זיך גיסן נעגל וואסער? וואס ווען מ'שטייט אויף צופרי טאר מען נישט אראפגיין פון בעט, מ'מוז זיך אפגיסן נעגל וואסער? ווען מ'גייט אראפ פון בעט אן נעגל וואסער, מ'גיסט זיך נישט קיין נעגל וואסער, לויפט נאך די שלעכטע מזל א גאנצן טאג, לויפט נאך די שלעכטע מזל, צוקלאפט זיך, עקסידענט, פארלירט זאכן, ווי מ'לייגט אריין אין ביזנעס, מ'פארלירט, אפילו אנפאנג זעט אויס ווי מ'מאכט, אבער די נישט גוטע לויפט דיר נאך, די קליפות, ווייל אין זוהר הקדוש שטייט ווען א מענטש שלאפט ביינאכט קומען קומען די שלעכטע זאכן, די שלעכטע מלאכים, נישט גוט. די גמרא זאגט מ'קען אפילו, ווער ס'גלייבט, די גמרא זאגט ווער ס'גלייבט נישט אין דעם, זאל נעמען מעהל, מעהל, קמח, פלאוער, און עס דורכזיפן, מאכן פון דעם ממש א שטויב, ארומלייגן ארום די בעט, וועט ער קוקן צופרי וועט ער זען וואס ער זעט ארום דעם בעט, זייער זייער שרעקעדיגע זאכן. מ'זעט פיס טריט פון טשיקן, פיס טריט פון שדים. די גמרא פארציילט נאך א וועג וויאזוי מ'קען זיי זען, די גמרא זאגט מ'זאל עס נישט טון, ווייל מ'זאל זיך נישט טשעפענען מיט זיי. וואס איז ביינאכט? ביינאכט איז א צייט וואס, וועגן דעם שטייט מ'זאל נישט שלאפן אליינס, און אויב מ'שלאפט אליינס זאל מען לאזן אביסל א לעקטער, א נייט לייט, ווייל זיי קומען אין די טונקעלע פלעצער. דעם שטייט אז מ'זאל זיין זויבער, די בעט זאל זיין זויבער. אויב ס'איז נישט זויבער, זיי קומען, זייער זאך איז שמוץ, ווי ס'איז שמוציג, ווי ס'איז, מ'דארף אויסוואשן לינען, די בחורים וואס ווייל זיי האבן נישט קיין שטוב, זיי שלאפן אין דארמעטארי, מ'מוז וואשן לינען, מ'קען, דאס איז נישט קיין זאך וואס בלייבט אזוי לעולם ועד, מ'לייגט איינמאל ארויף א ליילעך און דאס איז עס, מ'דארף, מ'דארף, ס'דארף זיין זויבער, מוז זיין זויבער, די בעט מוז זיין זויבער, אבער צופרי ווען מ'שטייט אויף, די ערשטע זאך, מוז מען אפגיסן נעגל וואסער. דעמאלטס גייען זיי אוועק, און וואסער, דעמאלטס גייען זיי אוועק. אבער אז דו לייגסט זיך שלאפן ביינאכט, און דו לייגסט זיך שלאפן מיטן אייבערשטן, דו ליינסט קריאת שמע, און דו זאגסט ארויס אפאר ווערטער פארן אייבערשטן, הייליגער באשעפער, זיי מיר מוחל וואס איך האב געטון, הייליגער באשעפער, איך גיי שוין זיין גוט, איך גיי שוין זיין וואויל. איז א הייליגע שלאף. ס'איז א הייליגע שלאף. און אז נישט, דו שלאפסט איין מיט כ'ווייס נישט וואס, מיט א צייטונג שלאפסטו איין? ליינסט צייטונגען בכלל? לערן אביסל אשר בנחל, נו, מ'לערנט א שטיק צייט אשר בנחל קען מען שוין נישט ליינען קיין צייטונגען, ס'נישט דא וואס צו קוקן דא. סתם אזוי, wow, האסט געהערט די נייעס? Wow, האסט געהערט וואס טוט זיך דא? האסט געהערט וואס טוט זיך? מ'גייט ארויפפארן יעצט אין די space, האסט געהערט וואס טוט זיך? דו לערנסט פונעם צדיק'ס תורות, דא א באשעפער, ער פירט די וועלט, ער מאכט די וועלט, ער טוט די וועלט, אלעס איז ער, אין די space איז ער, און אויף דער ערד איז ער, און אלע קאנטינענטן זענען אונטער אים, די קאנ. אבער וואס געהערט, וואס טוט זיך דארט און דארט, וואס. אלעס איז דער אייבערשטער. ליינסט צייטונגען? שעם דיך נישט, דו. יא, ליינסט צייטונגען? וואסערע צייטונג? וואס? וואס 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 דארט דא? וואס שטייט דארט? דער שרייבער איז געגאנגען אין מקווה פאר ער האט געשריבן ארטיקל? ווילסטו ליינען זיינע זיינע חטאים? על כל פנים גייסט דאך יעצט חתונה האבן כאטשיג פאר דיינע קינדער זאלסט עס נישט טון. איך איך באקום נישט קיין שכר פאר נישט איך דארף נישט קיין שכר און איך באקום נישט קיין שכר ווייל ווייל מיין טאטע איך בין געוואר געווערן ערשט אין ישיבה פיוטים איך ווייס נישט וואס ס'הייסט צווישן ישיבה קטנה און ישיבה גדולה בין איך אוועק געפארן לערנען אין א ישיבה אין upstate צוויי exits ארויף אין שטעטל exit 98 און דארט האב איך געזען קיינמאל נישט געזען אזא זאך ווי א צייטונג. משה ארי' רופט מיך אן בטלן, משה ארי' איז דער געווען א בטלן אלס בחור, איך האב נישט געוואוסט אז עס איז אזוי ווי א צייטונג. וויאזוי קען זיין? הא? כ'ווייס נישט, ס'האט מיר גארנישט געפעלט אין מיין טאטענס הויז, ס'איז געווען אזא געשמאקע שטוב, so דאס איז נישט געווען, so איך האב נישט געוואוסט, געקומען אין ישיבה געזען די פעסטע בחורים ליינען צייטונג. So איך האב אלץ געוואלט זיין פון די פעסטע בחורים. איך גיי נישט זיין די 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 אין די זייט. So איך געזען עס קומט אן א מ'פלעגט ארויף שיקן פעקלעך פון שטאט. דארט איז נישט געווען קיין גראסערי, דארט איז נישט געווען ווי צו קויפן קיין צייטונגען. מיטוואך פלעגט מען, מיטוואך קומט ארויס די צייטונג, מיטוואך נאכט פלעגן די בחורים ווארטן אויף די נאכט וועכטער, ער פלעגט ברענגען די פעקלעך פון פון די פון די עלטערן. So ס'איז געווארן א גאנצע line, א גאנצע שורה. איך בין דער ערשטער, נאכדעם געסטו מיר עס, נאכדעם געב איך דיר עס. אבער ניין ניין, איך בין דער ערשטער, איך בין דער ערשטער, איך בין, איך וויל וויסן וואס טוט זיך דא. שוין. לאמיר זען. איך האב נישט קיין אהנונג וואס דא, איך האב נישט קיין אהנונג וואס דא שטייט. איך האב נישט קיין אהנונג וואס דא שטייט. שוין, איין וואך, צוויי וואך, דריי וואך, נאכדעם האב איך געזען אז איך קען אויך זיין א פעסטער בחור אן דעם. איך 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 לייג עס ליין נאך ענק אלע. איך עס ליין נאך ענק אלע, יא לייג עס דא אין די זייט, ווייל עס ליגט אין בית הכסא, באלד ווערט עס שוין נאס, און באלד ווערט עס שוין, ווייסט א צייטונג ליגט ליגט אין בית הכסא, שוין, נאך נאך צוויי טעג איז, מ'ווייסט שוין נישט וואס גייט ערשט, צוויי, דריט, שטעל עס צאם, ס'איז שוין אנגעשמירט, מ'דארף שוין אויפרוימען, מ'דארף שוין אלע טישוס מיט אלע איבעריגע boxes אין בית הכסא, שוין, garbage. אויב דו גייסט חתונה האבן כאטש קענסטו נישט ארייננעמען אין דיין הויז. אז דיינע קינדער זאלן אויפוואקסן זאל זיין זייער געשמאק. זאל זיין זייער געשמאק, זאל זיין א פרייליכע שטוב, א לעכטיגע שטוב, א אידישע שטוב. איך דארף נישט, איך דארף נישט די, די, דער שרייבער זאל מיר נישט קומען זאגן אז די וועלט גייט אונטערגיין. אין זוהר הקדוש שטייט אז די וועלט גייט אונטערגיין, זוהר הקדוש זאגט, די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט פאר 6000 יאר, וואס גייט זיין נאכדעם? זאגט די זוהר הקדוש טאר מען נישט טראכטן, גייט זיין ביום ההוא השם אחד ושמו אחד, אבער וואס הייסט? אזוי גייט זיין נאר דער אייבערשטער מיט די נשמות, וואס הייסט? שוין, אזוי וועט זיין, דעמאלטס וועט מען אפירנעמען אלע מיינע תפילין, מען וועט אפירנעמען מיין ציצית, מען וועט אפירנעמען מיין כשר עסן, מען וועט אפירנעמען מיינע גוטע ווערטער וואס איך האב געגעבן פאר אנדערע מענטשן, איך האב שיין גערעדט צו א מענטש, איך האב געקוקט אויף א מענטש, איך האב געשמייכלט אויף א מענטש, מען וועט אפירנעמען יצחק חתן, גייסטו חתונה האבן, מען וועט אפירנעמען מיין אידישע שטוב, ווען משיח גייט קומען, זאגט די הייליגע צדיקים זאגן אז אלע הייזער וואס מען האט זיך געפירט אידיש, גייט אויך גיין קיין ארץ ישראל. איך הער זאגן די חתן האט זיך געקויפט א שיינע הייזקל, זאלסטו וויסן אז די הייזקל איז אדער איז עס א צייטווייליגע זאך, אדער איז עס א זאך forever. איז עס א אידישע שטוב, א מילכיגע קאך, א פליישיגע קאך, א שבת שטוב, א וואכן שטוב, מזוזות, מיט א צדקה פושקע, מיט הכנסת אורחים, מיט מ'האלט הלכות. דאס איז פאר אייביג, די הויז בלייבט פאר אייביג, ס'לוינט זיך, ס'לוינט זיך צו קויפן א הויז, ס'לוינט זיך צו אינוועסטן אין דעם ווייל ס'איז אויף אייביג, ס'איז נישט אזוי ווי א צייטווייליגע, אויב איז עס סתם א הויז אן אידישקייט איז עס א צייט, ס'איז פאר ביז, ס'איז אזוי ווי די בעל הבית אין אונזער קעמפ, געדענקסט סאל? די הויז איז שוין נישט דא, נישט דא, גארנישט מיטגענומען, די פאר מאל וואס ער געליינט, געלייגט תפילין, דאס נעמט מען מיט, אז נישט איז א רחמנות אויף אזא אידישע נשמה. א נשמה גייט אוועק פון די וועלט אן תפילין, אן שבת, קומט ארויף אויבן, אוי וויי וויי, וואס די נשמה דארף מיטמאכן, דאס איז דאך אזא מין צער, א פארוואגלט, אזא פארוואגלט, אזוי ווי מען זעט א מענטש א פארוואגלטער, ער ווייסט נישט וואו צו שלאפן, וואו צו גיין, וואו צו קומען, ער, איין טאג דא, איין טאג דא, דאס, מען קען זיך נישט פארשטעלן די רחמנות וואס טוט זיך אפ אויבן, מען קען זיך נישט פארשטעלן די רחמנות, אבער א מענטש איז זוכה, ער פירט זיך אידיש, יצחק, גייסט בויען א אידישע שטוב, איך הער זאגן האסט דאך געקויפט א שיינע הייזקל, א מחיה. מען האט שוין געלייגט מזוזות? דא קענסטו נישט אריינגיין אהין וואוינען. ווען מען רענט א הויז, דאס וויסן די הלכות, ווען מען רענט א הויז איז ביז 30 טעג האט מען צייט צו לייגן א מזוזה, אויך נישט, דאס לייגט מען נישט אריין די לעצטע טאג, מענטש די לעצטע טאג לייגט ער די מזוזה, פארוואס די לעצטע טאג לייגסטו די מזוזה? האסט נישט מורא צו וואוינען אין א הויז אן מזוזה? און זוהר הקדוש זאגט, וואס איז, וויאזוי שרייבט מען מזוזות? ווייסט וויאזוי? מ', ז', נו, מזוזות, וכתבתם על מזוזות, וויאזוי שרייבט מען מזוזות? מ', ז', ז', ו', ת'. so נעם די מ', אינמיטן דא צוויי זי'נס און נאכדעם דא ו' ת'. זז מוות. זאגט די זוהר הקדוש, א מזוזה שטופט אוועק די טויט. וועגן דעם מען זעט אלע צדיקים ווען מען איז געקומען צו זיי פארציילן צרות, האבן זיי גלייך געזאגט זיי בודק דיין מזוזה, זיי בודק דיין מזוזה, האט מען געזען ס'איז פסול, זיי בודק דיין מזוזה, דו ווייסט ביי מוהרא"ש איז אויך אזוי געווען, מענטשן געקומען פארציילן א צרה, זיי בודק דיין מזוזה, זיי בודק דיין תפילין, אפשר האסטו נישט דיין שמירה, דו האסט נישט דיין די זאכן וואס היטן. ווי יצחק גייט בויען א אידישע שטוב, שוין געקלאפט מזוזות יצחק? הא? יא אבער ס'איז דיין מצוה, ברוך ווייסט ווי ווייסט ווי די ברכה שטייט? אין סידור, נאכן דאווענען איז דא א page פאר אלע ברכות, אלע סארט ברכות וואס מענטשן זענען נישט אזוי באקאנט מיט דעם, און ווייסט ווי מ'דארף לייגן א מזוזה? די רעכטע זייט ווען מ'קומט אריין, און דו ווייסט ווי הויעך ווי נידריג? א דריטל! וואס? יא, עס פרעגן. און מען קלאפט ארויף א מזוזה, דאס היט אפ, דאס היט אפ די, די, איז אזא הויז לוינט זיך צו קויפן. איך האב זיך געבעטן ביי איינעם דא געווען, נעבעך אזוי אוועקגעפאלן פון אידישקייט. געווען דא אין ישיבה יארן צוריק און זיך געקויפט דא א הויז הייזקעלע דא אין די זייט, און איך האב אים געפרעגט אפשר קען איך ארויפקלאפן א מזוזה אויף דיין הויז? זאגט ער ניין, מיין ווייב לאזט נישט לייגן. זאג איך אים דו ווייסט, דו זאגסט מיך ס'איז דיר שווער צו היטן שבת, דו זאגסט מיר ס'איז דיר שווער, מען לייגט עס איינמאל ארויף, איך צאל עס, דו קענסט דיך, דיין לעבן קענסטו דיך ווייטער טון וואס דו טוסט, לייג ארויף די שטיקל פארמעט דעם אייבערשטנ'ס נאמען, ניין? אפשר דאך קען איך ארויפקלאפן א מזוזה אויף דיין טיר? איך לייג א מזוזה, א מזוזה, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך א מצוה. קענסט די מעשה וויאזוי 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 די מעשה מיט אונקלוס קענסטו? קענסט די מעשה מיט אונקלוס די גר? די קעניג האט געשיקט באדינערס מען זאל אים מען זאל אים גיין צוריק ברענגען. ער האט זיי אלע אויפגעוויזן אז די אייבערשטער איז די אמת'ע וועג און די תורה איז די אמת'ע וועג. בקיצור די קעניג האט געזען אז אלע אלע שרים אלע פארכאפט ער, האט ער אנגעזאגט פאר די פאליס פיקטס אים אויף, רעדטס נישט מיט אים, טענה'ט נישט מיט אים. שוין זיי קומען אן, מען בינדט אים די הענט און מען טראגט אים ארויס, האט ער געפרעגט צו ער קען אויפבינדן פאר איין מינוט ער וויל געבן א קוש די מזוזה. יא, האט ער געזאגט וואס נישט? איז ער געווארן זייער נייגעריג, וואס איז די זאך וואס דו. האט ער זיי געזאגט, זעסט? וואס איז די חילוק פון די אייבערשטער און א קעניג? וואו זיצט די, וואו זיצט די פרעזידענט? וואו זיצט ביידן? אין די ווייט האוז אינעווענדיג. ווער איז אינדרויסן? סיקרעט סערוויס. ביים אייבערשטן איז פארקערט, ער זאגט פאר די מענטש דו וואוין אינעווענדיג, איך בין די סיקרעט סערוויס, איך שטיי ביים טיר אינדרויסן איך וואטש. זאגט ער, אה, אונז זאל מען זיך אלע מגייר זיין. קוק, אייבערשטער זאגט בוי א הויז, בוי א פאלאץ, איך שטיי פון אינדרויסן, איך וואטש. ביי א קעניג איז פארקערט, מען נעמט עפעס א מענטש, מען צאלט אים אפאר דאלער, דו שטיי דא אינדרויסן אין די קעלט אין די היצן און דו וואטש. פסססס. דאס איז אזאנס? זיי ווילן אויך ווערן אידן. אז דו לייגסט ארויף מזוזות אויף דיין הויז, און מען נעמט א צדקה, האסט שוין א צדקה פושקע. אוי וויי, דו האסט חתונה מארגן. פערניטשער אלעס איז דא, די פושקע! מוז האבן א פושקע? נו, מוז האבן א פושקע. מוז האבן אפאר פושקעס, אין די אפיס א פושקע, אין די קאר א פושקע, ס'איז א שמירה. דער רבי זאגט אין ספר המידות פאר דו גייסט פאר דו פארסט זאלסטו געבן צדקה. א מענטש כאפט זיך נישט. א מענטש גייט אריין אין די קאר, אפשר ווארט איך אפ די, אפשר ווארט איך אפ די. די טויט מלאך ווארט דיך אפ אויפן וועג רחמנא לצלן. כ'האב געליינט א מעשה פון די הייליגע באבא סאלי. אמאל געפארן מיט א קאר, אינמיטן זעען זיי א טראק פארט זייער זייער ווילד, שוין און די באבא סאלי רופט זיך אן פאר די דרייווער, טו מיר א טובה, כאפ דעם כאפ דעם טראק, איך וויל איך דארף מיט אים רעדן. דער דרייווער האט זיך געווען א איינער וואס היט נישט קיין אידישקייט זיצט אויפן טראק און נעמט אזא געפארן מיט אזא רציחה און אקעי מען האט שוין געכאפט דעם טראק פאר פארנט פון אים און פאר שטאטער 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 און שטעל דיך אפ. עס איז געווען א וואן וועי און און דער טראק דרייווער ברענט פאר כעס א קאר שטעלט זיך אים אפ און ער גייט ער לויפט ארויס צום טראק און ער זאגט סארי איך טראג דא א צדיק. און ער זאגט ער האט געטראגן עפעס פרוכט, געטראגן עפעס, ער האט געווען ער האט דעליווערט פרוכט פון איין אין ארץ ישראל, נו פון איין פון פעלדער צו א צו א פארם, בקיצור זאגט ער אים דער צדיק דער באבא סאלי געבעטן דו ווילסט אים געבן א צדקה א עפל, ער האט אנגעפאנגען שרייען דו גייסט נישט אוועק פון דא איך קום ארויס איך האב א האק איך הרג'ע דיך מיט דיין צדיק, שוין ער איז צוריק געגאנגען זאגן פאר די באבא סאלי ער ציטערט ער ציטערט פון טויט, זאגט ער אים שוין. האט אזוי געקרעכצט, שוין, גיי רו דיך אין די זייט לאז מיר פארן. און מען פארט ווייטער, נאך אפאר מינוט זעט מען דער טראק איז אין, דער טראק איז אריינגעשמיסן אין א וואנט, און דער דרייווער איז טויט. און דער באבא סאלי זאגט פארן דרייווער, איך האב געזען דער פארט דער מלאך המוות אויפן טראק מיט א אויסגע. צדיקים זיי זעען, אונז זעען מיר נישט, אונז זעען מיר גארנישט. איך זע אים מיט א אויסגעשטרעקטע שווערד, ער וויל אים, איך האב געטראכט אפשר וועט מען געבן א צדקה, וועט ער נישט האבן קיין שליטה אויף אים, איך האב פלעין רחמנות געהאט אויף אים, איך קען אים נישט. געב מיר א עפל, געב מיר א, געב מיר א, געב מיר א פיטש פאר צדקה, דער רבי זאגט עס פאר דו פארסט ארויס, געב א צדקה, דאס וועט דיך ראטעווען, דאס נישט האבן קיין, דאס דאס בלייבן לעבן, דארפסט האבן א פושקע אין די קאר, א פושקע אין די אפיס, א פושקע אין די הויז, און אלץ לייגט מען אריין פרוטות, פרוטה'לעך, דארפסט נישט לייגן קיין סאך, לייג פעניס, די אלע פושקעס וואס מען ברענגט מיך דא, איך ווייס פונקטליך וואס דארט ליגט. געווענליך א פושקע קען ליגן דארט צוואנציגערס מיט פופציגער, איך ווייס פונקטליך וואס ליגט אין א ברסלב'ע פושקע, א פושקע מיט פעניס, און ס'איז ביי מיר זייער חשוב, מוזט מיר ברענגען נאך די חתונה דיין פושקע, הערסט יצחק? פעניס! לייג נישט אריין גארנישט, פעניס! דו האסט א קוואדער קענסט אריין לייגן א קוואדער, שוין, דו האסט נישט קיין, דו האסט נישט קיין טשעינדזש, דו האסט נאר גרויסע געלטער קענסט אויך אריין לייגן. אין א אידישע שטוב יצחק. סאו דעמאלטס לוינט זיך אריינצולייגן, ס'לוינט זיך איבערצומאכן די פאנדעישן, און ס'לוינט זיך איבערצומאכן די דאך, און ס'לוינט זיך איבערצומאכן די ווענט, און ס'לוינט זיך אלץ, ווייסט מען אז מ'האט א אייגענע הויז דארף מען דאך אלץ אריינלייגן, מ'הערט נישט, מ'הערט נישט אויף. ס'ענדיגט זיך נישט. אזוי דו וואוינסט פאר rent, דארפסט גארנישט אריינלייגן. אבער אויב ס'איז א אידישע הויז לוינט זיך צו invest ן אין דעם ווייל דאס גייט מיט קיין ארץ ישראל. ס'איז פאר אייביג. איז פאר דו גייסט שלאפן אנשטאט צו ליינען יענעמ'ס בויך וויי, זאלסטו נעמען שיינע זאכן, רעדן צום אייבערשטן, זיך מתבודד זיין, רבונו של עולם, כ'האב שוין נישט קיין כח, כ'וויל חתונה האבן, בעט עס דעם אייבערשטן, זאג עס, זאג עס יעצט, זאג עס יעצט, כ'וויל חתונה האבן, איך גלייב און איך ווייס און איך קוק ארויף אויף דעם אז איינמאל כ'וועל חתונה האבן וועט מיר זיין גרינגער צו זיין א ערליכע איד, אזוי שטייט דאך אין די תורה, א מענטש האט חתונה איז אים גרינגער צו זיין איד, קען זיין אפגעהיטן, שמירת הברית, כ'האב מיין שטוב, כ'האב מיין לעבן, כ'האב מיין ווייב, איך דארף, גייסט אויפן גאס ווערסט דאך פארברענט, ווערט דאך פארברענט, ווי קען מען גיין אין גאס, איך האב מיין שטוב, נאך די חתונה איז אויכעט עבודה, נאך די חתונה איז אויכעט ארבעט אבער ס'איז possible. נישט איך האב חתונה געהאט וואס איך דארף מיך נאך אלץ שלאגן מיט די יצר הרע, אוודאי דארף מען זיך דארף מען אראפקוקן אויפן גאס, אבער ס'איז מעגליך, רבי נתן האט אמאל געזאגט פאר איינעם אז דו'סט מיר זאגן ביסט א ערליכע איד ביסט חתונה געהאט איך דיר גלייב, איך דיר גלייב, ס'איז מעגליך, מעגליך א מענטש איז אפגעהיטן, אבער א מענטש אליינס, רבונו של עולם איך בין אליינס איך וויל חתונה האבן, און די זעלבע זאך מען וויל דיך ארויפלייגן אויף פילן אין ישיבה, מען וויל דיר טראגן צו א דאקטער, מען מאכט פון דיר א case. רבונו של עולם איך בין א case, איך פיל ווי איך האב נישט קיינעם, וועגן דעם בין איך אזוי צעווילדעוועט, און איך פיל ווי קיינער פארשטייט מיך נישט, וועגן דעם בין איך אזוי צודרייט, און איך פיל אזוי ווי איך בין, איך ווייס נישט, העלף מיך, בארואיג מיך אייבערשטער, נעם די עצה פון רבי'ן, נעם א משניות, זאג א פרק משניות, זאג א דף גמרא, זאג א בלעטעלע גמרא. נישט דארפן די פילן, נישט דארפן די medication, איך זאג דיר, דאס וועט דיך בארואיגן. איינער פרעגט מיך, קענסט מיך אויפווייזן אויף וועם ס'האט געהאלפן? איך קען דיך אויפווייזן, ברוך השם די ישיבה שטייט 14 יאר צום גוטן, 14 יאר צום גוטן, ווער ס'איז געזיצן דא אין ישיבה און געפאלגט די עצות, נישט געדארפט ארויפגיין אויף medication, און זענען אראפגעגאנגען פון medication. אראפגעגאנגען פון די אלע סארטן זאכן, געווען געזונטע מענטשן, און קיינער פון זיי דארף נישט ווערן א therapist, ווייל דאס איז די נייע style, ווער ס'איז נעבעך נישט געזונט, מען מאכט אים, נעבעך ווער ס'איז האט נישט דעם אייבערשטן, ער גייט אנהייבן רעדן צו מענטשן, שוין, איך וויל נישט טשעפענען קיינעם, אבער דא אין ישיבה ברוך השם קיינער ווערט נישט קיין therapist, פארשטייסט? קיינער ווערט נישט קיין therapist, דו גייסט צו א therapist וויסן ער איז אויך חולה. דו פארשטייסט? ער קען אויך נוצן אביסל חיזוק. זאג אים, ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט. זאג אים וואס דו טוסט. ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, ער פירט די וועלט, נישט דא קיין anxiety, ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט. נאכאמאל, זאג מיט, זאג מיט, אנשטאטס אריין אטעמען ארויס אטעמען, זאג מיט. ס'איז דא א באשעפער, זאג, זאג, ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט. דער אייבערשטער איז דא. זאג, דער אייבערשטער איז דא. זעסט, ס'פילט שוין בעסער, פילט שוין בעסער, ס'ווערט בעסער און בעסער. דער אייבערשטער איז דא. דער אייבערשטער watch ט מיך. אבאבאבאבאבאבא, זאג נאכאמאל, דער אייבערשטער איז שטערקער, דער אייבערשטער איז גרעסער, ס'וועט אוועקגיין, דער אייבערשטער וועט דיך העלפן, טאקע טאקע טאקע, יא, זאג עס, בעסטע therapy, ברסלב'ע therapy, דער רבי'ס therapy, דער רבי'ס מעדיצינען, זאג עס, רעד צום אייבערשטן, פלוצלינג וועסטו פילן ס'איז שוין נישטא קיין וילון, שוין נישטא קיין מסך המבדיל, שוין נישט, דער קעניג האט געגעבן א ווארף דעם פארהאנג, און דער חכם האט געזען דעם אייבערשטן, ס'טייטש א מענטש קען צוקומען דורך התבודדות, רעדן, אפילו ער זעט א פירהאנג, עס איז נישטא קיין וועג אריין אין די מדינה, ער רעדט צום אייבערשטן, ער רעדט צום אייבערשטן, אייבערשטער העלף אונז זאל מיר זוכה זיין. יעצט איז דא א שטיקעלע קאמפיין פאר די ישיבה, פאר די ישיבה און פאר די חדר און פאר די קהילה, פאר די מוסד, וויאזוי דו ווילסט עס אנרופן, איך וויל זייער אז יעדע בחור זאל. צאמנעמען צדקה, רופן זיינע באקאנטע, רופן דיינע חברים, וואס שעמסט דיך? וואס שעמסט דיך? וואס שעמסט דיך? שעם דיך צו זאגן איך שעם מיך צו זאגן פאר מיין פעטער אז איך לערן דא? וואס? דיין פעטער הערט אויך אויס די שיעורים שטילערהייט? יא? נא, די ישיבה קען נישט מיין פעטער. Okay, איך קען אים נישט, אבער איך זאג דיר ער הערט עס אויכעט אויס, ער נעמט אויכעט חיזוק. און אז ער הערט עס נישט אויס דירעקט, איז דער מענטש וואס געבט אים חיזוק הערט אויך, יעדער נעמט חיזוק פון רבי'ן. יעדער דארף דעם רעבן. יעדער דארף דעם רעבן. ווייז ארויס דיין הכרת הטוב פאר די רבי. האסט הנאה פון די הייליגע פלאץ? העלף עס. פארוואס זאלסטו נישט רופן דיין שכן? פארוואס זאלסטו נישט רופן א. האסט אריינגעבאמפט אין איינעם מיט איינעם, קום הער, קום הער, איך נעם יעצט צאם געלט, איך נעם יעצט צאם געלט, געב מיר עפעס, געב מיר א דאלער, געב מיר, געב מיר עפעס, געב מיר עפעס. נישט קיין בושה, ביי מיר איז חשוב'ער, נישט נישט חס ושלום אז זאלסט נישט ברענגען, יאסי קענסט ווייטער צאמנעמען דיינע גרויסע סכומים, אבער ביי מיר איז זייער חשוב גיין נאך געלט. איך קוק אן א בחור וואס גייט נאך געלט גאר אנדערש. איך האב דא אפאר אינגעלייט וואס זענען אלץ צדקה גייערס, גאר אנדערש. איך קוק נישט וויפיל דו ברענגסט מיר, ס'איז מיר נישט אינטערסאנט. גלייבסט מיר נישט? גלייבסט מיר נישט? וועסטו קוקן נאך די קאמפיין, דו וועסט אריינברענגען 20,000, און דיין שכן וועט ברענגען 20 דאלער, וועסטו קוקן צו איך רעד מער מיט דיר ווי מיט אים. וועסט קומען פרעגן נאך די קאמפיין צו דו קענסט קומען עסן שבת, כ'וועל דיר זאגן איך בין פול. און ער האט דיר געברענגט 5 דאלער און דער ישיבה נעמט אים. ברוך השם, שכוח אייבערשטער, שכוח אייבערשטער, איך האב געטראפן מוהרא"ש. מוהרא"ש פלעגט זאגן ביי די שיעורים איך בין ריין פון תאוות ממון. געדענקסט מוהרא"ש פלעגט עס זאגן? משה ארי'. געדענקסט אדער געדענקסט עס פון דא? שוין. אבער אזוי פלעגט מוהרא"ש זאגן, איך בין ריין פון תאוות ממון. איז איינער גייט נאך געלט? זייער חשוב. זייער חשוב. כ'האב דא בחורים זיי ברענגען מיר זיי ברענגען מיר מעשר, זאג איך מעשר? כ'האב דא אויפגענומען אסאך גבאי צדקה אין ישיבה. כ'האב דא שבתי מיט אשר בער זיי העלפן מיר צאלן די רענט פון אלע בילדינגס. כ'האב משה אריה ער העלפט מיר צאלן די כולל אינגעלייט ווייל ס'ליגט אויף מיר. אויב ער העלפט מיר נישט דארף איך אליינס גיין נאך געלט. דארף איך אליינס פארקויפן מיינע חפצים וואס איך האב. און איך האב גענומען, כ'האב ס'דא אסאך גבאי צדקה, אייזיק, אייזיק האט אנגעפאנגען מיר צו העלפן מיט די ארץ ישראל'דיגע מוסדות. ארץ ישראל'דיגע מוסדות. איך נעם נישט פון די ערב רב קיין געלט. איך נעם נישט פון די ערב רב קיין געלט. ווער נאך איז מיר דא א גבאי צדקה? ווילסט האסט מעשר? ווילסט אנקאלן שלומי ער נעמט צאם געלט פאר געבן עסן פאר משפחות? זייער חשוב ווער נאך נעמט צאם געלט? נו? כ'וויל נישט קיינעם, כ'וויל נישט קיינעם, חנן מיין זון נעמט צאם געלט, ס'דא משפחות וואס וואס ברעכן אונטער, מען העלפט ארויס משפחות, מתן בסתר, נישט איך נעם פון חנן'ס קאסע און נישט חנן נעמט פון חנן'ס קאסע. וואס הייסט? כ'מיין ער נעמט צאם פאר זיך. ער נעמט נישט צאם, זיין ווייב האט א גרויסע ביזנעס, זי פארקויפט זאכן פאר פרויענישע זאכן, פרויענישע זאכן. שפיצלעך איז שוין נישט אינטערעסאנט, פרויענישע זאכן אינטערעסאנט. שוין, און פון דעם, פון דעם האט ער א חיים טובים. דו ווילסט קענסטו נעמען א נדבה פון אים, קענסט אים בעטן ער זאל געבן פאר דיין פעידזש פאר די קאמפיין. ער נעמט נישט צאם פאר זיך קיין געלט, ער נעמט צאם פאר משפחות וואס מען דארף ארויסהעלפן מזמן לזמן. שוין סטעדי, ווייסט דא אמאל א מענטש האט פארלוירן זיין פרנסה, בקיצור, ער מופט, האט א שמחה. ווער נאך איז א גבאי צדקה דא? כ'רעד דורך די יאר, יעצט זענט אלע. לייבי קענסטו אנרופן, ער העלפט מיט די בילדינג פון הדפסה. איך וועל מיך זייער פרייען אז דו וועסט מיר ברענגען, דאס בין איך געגאנגען צאמנעמען ביי א חתונה, דאס בין איך געגאנגען צאמנעמען א בית מדרש, דאס בין איך געגאנגען צאמנעמען ביי הייזער, כ'האב געשוויצט, כ'בין ארויפגעגאנגען סטעפס, כ'האב געקלאפט אויפן טיר, צדקה. איינער שעמט זיך נישט זאגט ער פאר ברסלב'ע ישיבה, איינער שעמט זיך זאגט ער פאר ארעמע משפחה. נו? נישט גיין נאך געלט פאר ציגרעטלעך. ביסט א גנב דו גייסט נאך געלט פאר ציגרעטלעך. ביסט א גנב. איך בין דיר נישט מוחל. ווייל דו קומסט קלאפן אויף מיין טיר, אונז דארף מען צוזאמקראצן די לעצטע פאר סינגלס וואס איז דא אינדערהיים. איך גלייב באמונה שלימה אז דער מענטש דארף עס האבן פאר זיין לעבן. נישט פאר זיין שוואוילטאג. נישט פאר זיין שוואוילטאג, איך געב דיר נישט קיין צדקה פאר דאופ, אדער צו גיין קויפן א פאון, ביסט א גנב, אז דו גייסט נאך געלט פאר פאון ביסטו א גנב. מיר איז מורא'דיג מורא'דיג חשוב. און אז דו האסט נישט קיין צייט ווען צו גיין נאך געלט, דו דארפסט אהיים פארן מיטן באס, קענסט גיין אויף דיין באס נאך געלט. הער שלוימעלע. וועסט נעמען א האט קאפ, איך וועל דיר ארויפשרייבן שרייבן צדקה, און דו וועסט ארום גיין אויפן באס, און די ערשטע מאל מענטשן מיינען ביסט אראפגעפאלן פון די לבנה, זאגן וואס איז דאס? איך ווייס נישט, איך לערן אין א ישיבה ווי מען דארף גיין נאך געלט, מוהרא"ש האט מיר געזאגט דאס מוז זיין די תקנה אין ישיבה, יעדע בחור מוז גיין נאך געלט, דיין מעשר קענסטו געבן פאר וועם דו ווילסט, דו מוזט גיין נאך געלט. און איינער פרעגט מיר וואס וועט זיין, עס גייט איין טאג גיי איך זיין אזא גרויסע עושר ראש ישיבה, איך גיי אויסהאלטן אלעס פון די ראש ישיבה דא, ס'גייט נישט זיין מער א לאך, ווען מען גייט נאך געלט און מען וועט אוועק שטעלן אין די פעיפערס, א ישיבה נעמט צאם געלט און מען זוכט א צוועק. דא גייט מען גיין נאך געלט. איך האב שוין אפאר מאל געבעטן נחמן נתן וואס מאכט די גרעפיקס ער זאל אוועק שטעלן אינדרויסן אזוי ווי די בינגאו, ער זאל אוועק שטעלן א שיינעם גרויסן סיין אינעם וואנט תקנות הישיבה, בחורים זאלן דאס זען יעדן טאג תקנות הישיבה, תלמיד הישיבה קענסטו נאר זיין אז דו גייסט נאך געלט. הערסט? שמעון, דו טוסט פאר די ישיבה א גאנצע טאג, דו דרייווסט די באסעס, דו גייסט, דו קומסט, נאכדעם איז דא א מין זאך פון זיך אנטון די הוט און רעקל, און גיין נאך געלט, wow וואס א מין זאך איז די מענטש. סקילה, שריפה, הרג, חנק, ס'איז א נייע תיקון, ס'איז א נייע תיקון, צדיקים האבן דאס געזאגט פאר מענטשן וואס האבן געטון עבירות, גראבע עבירות, וואס ברוך השם דו דארפסט נישט די תיקונים, מען דארף אפילו נישט רעדן פון דעם דא אין בית מדרש פון עבירות. גיי נאך געלט, נעם צאם געלט פאר ארעמע אידן, דאס איז סקילה שריפה הרג, נעמסט אראפ פון דיר אלע דינים, גיי נאך געלט, העלפסט די ישיבה, ביסט א מלמד דא, wow זייער שיין, זייער שיין, איינער זאגט מיר איך מוז גיין צו יצחק'ס חתונה, האט זיך מוסר נפש געווען אלע יארן דא צו זיין מלמד, פאר מיר זיך מוסר נפש געווען? זיך מוסר נפש געווען פאר מיר יצחק? פאר מיר? נאו, פאר דיר האסט עס געטון. פאר מיר? ניין, האסט געטון פאר זיך. האסט געטון פאר זיך. האט ער א פלאץ, האט ער האבן א פלאץ ווי צו שיקן זיינע קינדער. האט ער האבן א פלאץ, איינער גייט מחנך זיין זיינע קינדער, איינער גייט מחזק זיין זיינע קינדער אין פופצן יאר ארום. טו אן תפילין, טו אן תפילין. דו קענסט נאכנישט טראכטן פון יעצט, יעצט טראכסטו נאר פון די בדחן פון די חתונה, פון די זינגער פון די חתונה. אבער די ראש ישיבה זעט אין פופצן יאר ארום, אין פופצן, פון דארף נישט קיין רוח, אה די ישיבה טוט, כ'האב יעצט געהערט אז די ישיבה האט זיך מודה געווען האט רוח הקודש, די חסידים גייען שוין ארויס די שטיקל, איך זאג דיך, איך זאג דיר וואס גייט זיין אין פופצן יאר ארום, צוגעמאכטע אויגן, גייסט, דיינע קינדערלעך גייען האבן, דארפן האבן איינער וואס זאל זיי זאגן לייג תפילין, טו אן תפילין, טו אן תפילין. היט שבת, ס'וועט דיר גוט זיין. געדענקסט די בעל הבית אין קעמפ? געדענקסט ווי דו ווייסט אז ער האט נישט גערעדט מיט זיין זון? ווייל זיין זון האט חתונה געהאט מיט א גוי'אישע מיידל? פארשטייסט? ער האט אויך, ער האט אויך געהאט ערגעץ איין פלאץ אין זיין מח ווי ער האט נישט קיין אידישקייט, ער ווייסט נישט פון קיין אידישקייט צו זאגן, אבער איין זאך איז אים געבליבן פון דערהיים, פון דער אלטער היים, אז זיינע קינדער זאלן זיך נישט אויסמישן מיט גוים. סאו האט ער געהאט טעכטער, די טעכטער פלעגט ער רעדן, די טעכטער מעגן חתונה מיט גוים. אבער זיין זון האט גענומען א גוי'איש מיידל, ער רעדט נישט מיט אים. ער רעדט נישט מיט אים. עטס דארפן פאר ענקערע קינדער אין פופצן יאר ארום איינער זאל זאגן פאר די קינדער, ניין, ס'איז א גוטע זאך אידיש לעבן, אידיש לעבן. עטס דארפן. משה לייב ס'איז זייער שיין צו העלפן די ישיבה, מחיה צו העלפן די ישיבה, אבער יעדן טאג אביסל עוסק זיין אין צדקה, בפרט יעצט אז יעצט איז א צייט וואס אלע צוזאמען זענען עוסק אין צדקה איז עס גרינגער, אבער דאס האט נישט צוטון מיט די קאמפיין, דאס איז א גאנץ יאר, א גאנץ יאר עוסק זיין און גיין נאך געלט, קומסט אריין צו א שמחה ווייטער איז ער דא ער גייט נאך געלט ווייטער. דו קענסט אויפהערן? טשעפע נישט, גיי נאך געלט. גיי ווייטער דא. ווייסט, מ'זעצט זיך צוזאם פאר פינף מינוט, משה ארי' קלאפט מיט א קאפ. דו קענסט מיר זאגן וואס דו ווילסט דא? איך געב דיר וויפיל געלט דו ווילסט. דו קענסט אויפהערן צו גיין נאך געלט דא? דא אין בית מדרש זאל מען זינגען דעם ניגון? דא אין בית מדרש? דאס הייסט אז איך בין עוסק אין צדקה. גוטע נאכט.